Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya bái boin, gom asó buli acá gorí. Mor aijja óilde bái 18 tarík, 11 mac, 2025, mongolbar. Añí onorar muúntu házir óiye de kessú bar decór hóbor loi aró, ziyán niki Bangladec. Zibá niki Bangladecór furan Prime Minister Sheikh Hasina adda, zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé goto haliya 17 tarík, 11 mac, 2025 or mazé endilla házinar thaimor mazé kourtottú ekkán de asé fáisala nama de asé neelai diyé de, endilla de asé tará duizonoré de asé endilla moutor hókum, ar duwá de asé dhoóñr fulic ofisaroré de asé 5 bosór de asé ziyólor maijjé, kessú endilla information hóbor loi aró onorar muúntu házir óiyum, onora fura detail or sáte fúniba buli acá ummid gorí. Mor añí óilam de onorar bái Harun Rashid Al Arkani. Hóboror tofsil, hóbor óilde ziyán niki Bangladecór zibá niki furan Prime Minister Sheikh Hasina adda, adda asé zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé kourtottú endilla de asé moutor fáisala goijjé, adda asé duwá fulic ofisaroré de asé endilla 5 bosór de asé ziyólor maijjé de, kessú endilla information. Adda asé zibá niki 2024 or mazé endilla student or torfóttu nizor hókolla buli héndilla zibá niki aijja de asé hórtal goijjíl, ibár mazé zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina adde, zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé endilla order donor zoriya de asé endilla drone loi hámla goijjé, ar helicopter loi de asé hámla goijjé, ar de asé endilla sóke sai sai de asé guli mari golla de asé endilla order ókkol diyé de yiánolla endilla Bangladecór 1400 loti de asé hórtal ibár mazé de asé manúic moijjé, ar de asé endilla 25,000 de asé endilla de asé manúic ókkol de asé gáil óiye buli hoi endilla news or mazé leké diyó dehá zar. Ar de asé endilla zibá niki Prime Minister Sheikh Hasina adda endilla de asé decór mazé, decóttu de asé endilla bar decót zaibolla de asé mojbur ói giyé goi, ar de asé endilla, ar de asé Bangladecór hókumotor torfóttu ekkán de asé sóiyi insáforé loibolla, fáisala gorí faribolla de asé ekkán kourt banaiyé Bangladecór International endilla de asé Crimes Tribunal hóde ekkán de asé kourt banaiyé, endilla nizor decór bútore de endilla bar decór kessú kesoré de asé tará insáforé goríbolla buli hoi, ar de asé tarár torfóttu endilla tadarok goríyaré de asé endilla 2 mac loti de asé endilla kourtoré de asé gobá loi, ar de asé ziín niki crime ókkol goijjé aijja Prime Minister de, zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé endilla tarár order oré de asé aijja de asé public ókkoloré de asé aijja zulum ókkol goijjé de, ar de asé endilla de asé kotole am ókkol goijjé de, drone loi hámla goijjé de, iínor zoriya de asé tará endilla de asé 14 tarík August, endilla de asé 14 tarík Augustor mazé zodi endilla kourtor de asé mamela ókkol cúru soillé, ar de asé endilla Novemboror de asé 17 tarík fán goto haliya loti endilla kourtottú de asé fáisala goijjé de, endilla zibá niki furan Prime Minister Sheikh Hasinaré de asé ekkán moutor hókum goijjé, ar de asé zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé moutor hókum goijjé, ar duwá de asé endilla fulic ofisar. Tarár torfóttu de asé endilla government gobá boniyaré de asé tará gobá ókkol diyé, aró beca beci gobá ókkol de asé tará loiyaré de asé tará bekkúnor loiyaré de asé tadarok gorí endilla ziín niki aijja fulic ofisar ókkol accíl, taráre de asé duizonoré de asé endilla 5 bosór de asé ziyólor de asé mukorror goijjé, ar de asé itará duizonoré de asé endilla moutor hókum goijjé de yiánoré yó zana zar. Tóile aijja duwá endilla governmentor torfóttu de asé endilla duwá fulic ofisaroré de asé gobá diyé de, uggwár nam óiye de Sundori Abdul endilla Al Mamun. Ibár torfóttu de asé endilla gobá donor zoriya de asé taráre de asé endilla 5 bosór dóri de asé ziyól maijjé. Ar de asé itará duizonoré de asé endilla moutor hókum funaiyé, zibá Sheikh Hasina, ar de asé zibá niki Home Minister Muhammad Azadul Zaman Khan Kamal asé, tará duizonoré de asé endilla tará inor zimmadar de tolla, ar de asé endilla Dhakattu de asé endilla de asé aró manúic ókkol de asé, public ókkol de asé endilla hókum gorédde hondilla, iín de asé, yáni zibá Prime Minister Sheikh Hasina asé, ibáttu zimmadari luwa foribó, ín de asé ibár matár uore ín crime goijjé dé, ín de asé endilla kotole am ókkol, zin zulum ókkol de asé, zibá niki student ókkol de asé duniyattú furai giyói, aziya 1400, ar de asé endilla 25,000 lóti, endilla de asé public ókkol de asé aziya gáil óiye dé, ínor de asé bekkún tottú de asé zimmadari luwa foribó, en hoiyaré de asé, endilla Dhakar torfóttu, endilla de asé court or torfóttu de asé, goto háliya de asé, Hasinar time or mazé 17 tarík, 11 mac, 2025 or mazé, endilla fáisala namakka de asé, court ottú fáisala gorí diyé diyé dahá zar. Ar de asé ze taríkor mazé court ottú fáisala goijjé, tóile zibá niki Awami League, zin niki endilla tarár de asé Awami League or de asé zimmadar ókkol asé, tarár torfóttu endilla zibá government or torfóttu de asé, hókumotor torfóttu tarár de asé online ókkol bon gorí dileyó, tarár zin niki social media ókkol asé, bon gorí dileyó de asé, endilla zibá niki, endilla de asé, Sheikh Hasinar de asé, endilla Facebook or page or mazé de asé, uggwá video message loi aró, endilla video message gorí aró de asé, endilla tarár torfóttu de asé, endilla hoódde hondilla, tóile video message or mazé aró hoódde hondilla, yáni aiyédde aziya 18 tarík lóti, endilla 18 tarík 11 mac lóti tará lockdown goríbo de, ziyán niki Bangladecór fura agagura de asé lockdown goríbo. Zetókkal zibá niki endilla de asé, interim government zibá niki toitta government asé, endilla zibá niki Doctor Muhammad Doctor Yunusor de asé government asé, ibáre zetókkal tará félai di no fare, etókkal de asé tará zari rakíbo buli hoi, endilla video message gorí de asé, zanai de asé. Aró endilla zibá niki endilla Awami League or de asé neta, party r de asé neta, zibá niki endilla Jahangir Kobir, endilla nenek asé, ibár torfóttu de asé, endilla aró hoódde, aziya zibá niki endilla tribunal or, zibá niki endilla international de asé, crime tribunal or de asé, añára insáf yiánor de asé, añára fáisala yiánor de asé, añára uldha, añára de asé no mani. Ín de asé, yáni de asé, ar de asé court or fáisala yiánor de asé mainnó diyó nai, ar de asé zedún niki Bangladecór mazé de asé manúic ókkol asé, court or fáisala inor de asé añára sármattú manibó yó de nai buli hoi, ibár torfóttu endilla aró hoitó sar de endilla. Ar de asé yián de asé golot fáisala, yián de asé ziyán niki court ottú fáisala goijjé, yiánor de asé mana no zaibo, yián de asé golot fáisala, ar de asé golot de asé information loiyaré de asé goijjé de, yiánor de asé juab buli hoiyaré de asé, endilla de asé tarár torfóttu diyé, zibá niki Awami League or de asé neta, zibár nam niki endilla Jahangir Kobir Naik hoóde ibár torfóttu, endilla de asé juab diyé buli hoi, endilla de asé leikké de dahá zar, ziyán niki video clip or de asé message goijjé yiánor mazé. Ar de asé golot fáisala yián de asé endilla, yáni siyasi de golot fáisala, golot information loi de asé, yián de asé endilla court ottú de asé fáisala óiye de, yiánor de asé añára mani de, ín de asé hono insáf goijjé de no, yián ekkán de asé endilla. Aró hoitó sar de ín de asé endilla insáf goron buli hoi goijjé de no, ín de asé golot fáisala, yiánor de asé añára no mani, ar de asé endilla de asé court or de asé ham cúru óiye de asé mamela yián loi, endilla 14 tarík August, November or de asé 17 tarík fán de asé court or ham ókkol soillé, héçe bútore hoóde 2 mac soillé de héçe bútore, endilla 20 din de asé court or ham de asé no sole, hátta de asé goto macot, endilla goto macot de asé zibá niki endilla judge, zibá de asé endilla ar de asé goto macot zennúa niki judge, zibá niki asóli asé, ibá de asé házir ói no fare. Zibá niki dhoóñr judge asé, ibá de asé házir ói no fare. Ar de asé tarár torfóttu de asé endilla gobá loi de asé, gobá accíl de asé 84 zon. Ar de asé tará de asé endilla 56 zonottú de asé tará gobá loiyé, ar de asé gobá ar no lo, yiánor de asé fáisala gorí diyé, zoldi tó zoldi de asé fáisala gorí felaiyé, yián de asé insáf goijjé de no. Yiánor mani óilde, endilla zibá niki Awami League or de asé, Awami League or loi de asé, tarár loi de asé ducmoni accíl, yián de asé tará uldha de asé bodola loiyé de, endilla Awami League ottú de asé, endilla bodola loiyé de. Héen goiyaré de asé, ibár torfóttu de asé, zibá niki Awami League or de asé, zibá niki neta, zibár nam niki Jahangir Kobir Naik asé, ibár torfóttu ín de asé video message or mazé de asé duniyare zanai diyé, aró hoitó sar de añára zetókkal de asé endilla toitta hókumot zibá niki Doktor Muhammod Yunusor dase hókumot asé, ibáre zetókkal lamai félai no fari, etókkal dase endilla lockdown gorát tákiyum, ar dase endilla 18 tarík 11 mac 2025 lóti aziya lóti endilla lockdown goríyum de zetókkal zibá niki toitta hókumot, endilla interim government zennú asé, Doktor Muhammod Yunusor hókumot, ibáre zetókkal lamai félai no fari, etókkal dase añára endilla dase hortal gorát tákiyum, ar dase lockdown gorát tákiyum, héen gorí ar dase ibár torfóttu juab diyé de dahá zar. Ar dase aró news or mazé lekédde, zin niki duniyar dase mahér ókkol, zin niki democracy re dase sóiya, zin niki endilla democracy re dase lela gorí ókkol, endilla zin niki endilla duniyar mahér ókkol, zin niki endilla smart ókkol asé, zin niki endilla smart ókkol dase asé, in dase tadarok goríya zin niki tarár torfóttu hoódde endilla zibá niki Cék Hasinar kanun asé, ibáye saiyé de bana uggúa fatire dóriyaré dase endilla decóre solai loi zaibólla, hétolla bóli ibáye dase endilla auto crisis dase gorí félaiyé, héen gorí dase endilla kessú duniyar mahér ókkol, zin niki expert ókkol asé, tarár torfóttu dase zanat diyó dahá zar. Ar dase ehónor thaim ot zin niki hortal ókkol gorér, tará lockdown ókkol gorér, héçe bútottu zin niki endilla Awami Ligor dase supporter ókkol, zin niki ukil ókkol asé, iníyo dase endilla dhoóñr dhoóñr dase abas diyaré dase endilla hortal ókkol gorér de dahá zar. E fúañti fúañti dase endilla zibá niki toitta hókumot, endilla dase interim government zibá asé, ibár torfóttu zennú Doktor Muhammod Yunusor pecor mazé endilla dase statement tuli aró hoódde ki, zibá niki court or torfóttu dase fáisala goijjé, ibáre dase bekkúne dase mani zo, dahá zar de ki endilla añárar decór mazé dase hókkor bisar dase gorí faribó de sar mettú bisar óibo de yiánoré dase dahá zar, ar dase onorá yiánoré dase, yáni dase dam do. Yiánoré dase onorá condemn goró, yiánoré dase onorá mani zo, yiánor dase onorá cánti asé de, ar dase ere bútore zodi honó zone zodi endilla, yáni dase court or baáre zodi ulda solódde óile, añárar hókumotor torfóttu dase tuáñrare dóriyaré dase action luwa zaibó, yián gorá no foribó, añáráttu onorá dase court or fáisalaré dase mani zo, héen gorí dase zibá, interim government zibá niki endilla Doktor Muhammod Yunusor torfóttu endilla statement tuliyaré dase zanat diyó asé, tuáñra dase zin niki aziya dase hortal ókkol goríbolla, lockdown goríbolla dase tuáñra erada goijjó, tuáñra dase iínoré dase zibá court or fáisalaré dase no manódde óile, tuáñrare dase mani, yáni dase ze ulda solibá, hókumotor ulda solibá, tarare dóriyaré dase action ókkol luwa zaibó buli hoi, endilla dase Doktor Muhammod Yunusor torfóttu ibár dase endilla dase pecor mazé dase statement tulí de dahá zar. Acá gorí moto báiyain eddúr óile buzí faijjó. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.